Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иааиуа амҽыша, ԥхынгәымза 11 рзы, ҳреспублика аҟны имҩаԥысуеит Аԥсны апарламент ахь аиҭалхрақәа. Гәдоуҭа араион аҟны абжьыҭара мҩаԥысуеит алхырҭатә ҭыԥ хадақәа ҩба рҟны. Урҭ абжьыҭара амҩаԥгара иахьынӡазхиоу еилыркаауан Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа. Хымш рышьҭахь иҟало алхрақәа мҩаԥысраны иҟоуп Гәдоуҭа ақалақьи Оҭҳаратәи алхырҭа ҭыԥ хадеи рҟны. Гәдоуҭатәи 18-тәи алхратә ҭыԥ хадаҟны абжьыҭара ҟалоит аҩбатәи ахԥатәи абжьаратә школқәа рҟны. Ари алхырҭа ҭыԥ хада ахантәаҩы Ҭемыр Шамба ҳицны, ҳара иахьа ҳаҟан ахԥатәи ашкол аҟны. Араҟа абжьыҭара аламҭалаз аусурақәа зегьы мҩаԥгоуп. Арахь иааиуа алхыҩцәа ирылшоит џьабаа мбаӡакәа абиуллетен аиура, насгьы иазгәаҭатәуп зыбжьы зҭиуа аурсиақәа араҟа заа ишкыдҵо. Иааидкыланы уи аҽны абжьыҭаразы ара ашәҟәы иануп 1000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Алхратә комиссиа аиҳабы Инна Ҳалуашь ҳанлыцәажәоз илҳәеит, лара лнапаҵаҟа аус зуа алхрақәа рымҩаԥгаразы аԥышәа бзиа ишрымоу, агәрагьы ҳлыргеит урҭ еиҿкаарала ишымҩаԥысуа азы. Ҳаҟан ҳара иахьа иара убас Виктор Аргәын ихьӡ зху Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟынгьы. Ара абжьыҭаразы ашәҟәы иануп 2000-ҩык инареиҳаны алхыҩцәа. Араҟагьы ихәҭоу аусқәа зегьы мҩаԥгоуп алхрақәа еиҿкаарала рымҩаԥгараз. Икнаҳауп асиақәа, ирымоуп абжьыҭараан зхы иадырхәаша амаругақәа зегьы. Ари алхратә комиссиа аиҳабыс дыҟоуп Людмила Ристова. Иазгәаҭатәуп лара аус лыцызуа еиуеиԥшым алхрақәа шымҩаԥыргахьоу. Ианакәызаалак урҭ ахәшьара бзиа рыман. 18-тәи округ аҿы, актәи аучасток аҿы алхыҩцәа ҳара 1181 асписок аҿы, асиаҿ иҭаҩуп. Ҳа ҳгәы иаанагоит рызегьы ирдыруеит, ирзымдыруа ҳәа иҟаӡам, аҷкәынцәа заманақәа роуп. Хагба Алхас Исмеҭ-иԥеи, иара убас Ахба Асҭамыр Иаков-иԥеи. Арҭ аҷкәынцәа бзиақәа роуп. Алхыҩцәа дара изырҭаху, ргәы зызцо рыбжьы рырҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҿкаарала имҩаԥыс ҳәа шәгәыӷуеит? Са сгәы иаанагоит, ахаангьы агха ҳмыхьӡацт, агха ҟаҳҵаӡом, ламыс цқьала ҳазнеиуеит ҳусура, аус змоу алхыҩцәа роуп. Ҳара ҳмазеиуп. Иахьа иара убас ҭелла ҳара ҳаҽимаҳҭеит Оҭҳаратәи 19-тәи алхратә ҭыԥ хада ахантәаҩы Мирон Чагвидаӡе. Уи иажәақәа рыла, абжьыҭара мҩаԥысраны иахьыҟоу ақыҭақәа быжьба алхрақәа рымҩаԥгара иазхиоуп. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акоронавирус апандемиа ҳанҭагылоу аамҭазы, атәыла абанктә система аҿиара азҵаатәқәа ирзааҭгылан иахьа Аԥсны Жәлар Реизара абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы ахеилак инарҭбаау аилатәараҿы. Натали Смырԥҳа лхантәаҩрала имҩаԥысыз ахеилак аилатәара иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, апарламент адепутатцәа, Жәлар Реизараҿы Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭарнак Саида Быҭәԥҳа, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, Амилаҭтә банк аиҳабы Беслан Бараҭелиа, убас егьырҭ акоммерциатә банкқәа рхаҭарнакцәа. Адепутатцәа зегь раԥхьа иргылан хшыҩзышьҭра арҭеит абанк аус ацызуа ауааԥсыра ринтересқәа рыхьчара. Убас аилатәара иалахәыз азааҭгылеит абанктә усхк аҿы иҟоу апроблемақәеи аҩжьрақәеи. Хазы иалацәажәеит акредит, уи иахәҭоу азакәанԥҵара арҿиара азҵаатәы. Аилазаара рҿыцны, аформат ԥсахны аусура иацнаҵоит агуманитартә зҵаарақәа рзы аминистрцәа реилазаара анапаҵаҟа иҟоу акомиссиа. Абри атәы аанацҳауеит аиҳабыра рпресс-маҵзура. Иахьа имҩаԥысыз акомиссиа актәи аилатәараҿы ирыхәаԥшын ауаажәларратә еиҿкаарақәеи иара убас хазы игоу ахаҿқәеи рызшаразы Аԥсныҟа иаауа ацхыраара агуманитартә статус аҭара азҵаатәқәа. Иазгәаҭатәуп агуманитартә зҵаатәқәа рзы аминистрцәа реилазаара анапаҵаҟа еиҿкаау акомиссиа аус шауа 2003 шықәса раахыс. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ԥхынгәымза алагамҭаз аҳҭнықалақь аҿы изакәанымкәа имҩаԥысуа аргыларақәа раанкыларазы адҵа ҟаҵара инапы аҵаиҩит. Ари апроблема амҽхаки, насгьы уи азы аҭакԥхықәра зыдҵоу анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аҟәа иуԥыло обиектқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп изакәанымкәа иргылоугьы. Ус еиԥш иҟоу аилагарақәа, ҳәарада, ақалақь ахаҿра ианымыԥшыр залшом. Убри азоуп аҳҭнықалақь ахадара ари азҵаара изазхьаԥшызгьы. Ақалақь ахада идҵа инақәыршәаны, аханатә изакәанымкәа зыргылара хацыркыз ахыбрақәа лымкаала рхылаԥшра рыдҵоуп аҩнусбарҭақәа хәба. Дара ирыҵаркуа адгьылқәа рҿы азин рымамкәа аргылара аԥшьызгаз ауааԥсыра зусҭцәоу Аҟәа ақалақь ахадеи архитектор хадеи реилыркаара рнапы ианҵоуп. Урҭ ахыбрақәа рыԥшәмацәа рганахьала анаҩстәи аусмҩаԥгатәқәа рыдкылара ахылаԥшра арҭоит егьырҭ аҟәшақәагьы. Аус ицо аанызкыларц зыхәҭоуқәа уахь иаҵанакуеит азиндырратә ҟәша, ҳара ҳаҟәша, уахь иаҵанакуеит иара архитектура ргыларатә ҟәша, уахь иаҵанакуеит адгьыл аиқәыршәарҭатә ҟәша. Абарҭ зегьы рҳәоу еиқәшәаны иара аҭыԥ аҿы инеины изакәанымкәан изыргыло иабжьаргоит, мҩас иамоу абри дызҿу иашаны закәанла аҟаҵара. Иара убри изакәанымкәа аргылара даналагалак ауаҩы иаанкылара хықәкыс иамоуп абри ақәҵара. Избанзар, ауаҩы иара ианиргылалак анаҩс, нас иаҳа ицәгьоуп уи азы ақәԥара. Убри аҟынтәи изакәанымкәа иалагаз даналаго аламҭалазы иаанкылазар, адырра ҳаур, иаразнак иара иабжьаҳгоит арзаҳал иҩырц Аҟәа ақалақь ахадара ахьӡала. Аҟәа ақалақь ахадара ақалақь ргылареи архитектуреи рҟәша аиҳабы Светлана Шаменкова иазгәалҭеит азакәантә шьаҭа змам аргыларақәа аҳҭнықалақь аҩныҵҟа рхыԥхьаӡара ишацло, аха аспециалистцәа лымкаала урҭ ирзааҭгылан рыӡбахә аҳәара рҭахымхаӡеит. Аӡәы итәы ҳҳәар, даҽаӡәы итәы аанхоит ҳәа ԥхьаӡаны. Иҟоуп ахҭысқәа, аргыламҭа ашәарҭадаратә ԥҟарақәа зынӡа ианрықәымшәогьы. Аргыларатәи архитектуратәи аҟәша Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа изакәанымкәа ауаҩы иргылахьеит ахыбра, иҟаҵоуп, ухы иаурхәартә иоуп ҳәа анырдырлак, аха ақьаад амаӡамкәа азакәанымкәа игылоуп ҳәа анырбалак, раԥхьаӡа акәны аҭҵаара иалагоит. Иара абри иргылоу ахыбра ауаҩы иԥырхагоума, уашәшәыроума, еилаҳар ауама ҳәа. Абарҭқәа зегьы анеилыркаалак, абарҭ азҵаарақәа рҭак аныҟалалак, нас даҽакалагьы абри амҩас иаҳҭозеишь ҳәа ус ҳазнеиуеит, аха ауаажәлар аӡбарҭатә усбарҭахь арзаҳал аларҵоит, рыхьӡала абри ақьаадқәа ҟарҵарц, дара иртәхарц абри изакәанымкәа игылоу ахыбрақәа. Иара убригьы азакәан убас аҳәоит, аӡбарҭатә усбарҭа убри ақәҵара аднакылара ауеит, абри изыргылаз итәуп ҳәа, ауаҩы иԥырхагамзар. Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа аргылара аԥшьызго ауааԥсыра уи азы арзаҳал ақалақь ахада ихьӡала ирҩыроуп. Иара убас уи иацзароуп аргылара азинтә шьаҭа шамоу шьақәзырӷәӷәо егьырҭ изыхәҭоу ашәҟәқәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ажәытә ҳаблаҿы аҭаацәа рымши ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымши еицазгәарҭеит. Аҳҭнықалақь ахадареи ақалақьтә еизара адепутат Ираклий Харчлааи рыбзоурала ахәыҷқәа рзы иеиҿкааз агәышьҭыхгатә усмҩаԥгатә иалахәын аҳабла ауааԥсыра. Ахәыҷқәа рымш ныҳәа адунеи аҿы ииун мза 1 азы иазгәарҭоит, аха сынтәа апандемиа иахҟьаны уи иахыган. Убас Жәларбжьаратәи аҭаацәа рымш аҽны Ажәытә ҳабла аҟынтәи ақалақь адепутат, аҭаацәа ду Ирабу Ираклий Харчлаа анхацәа аҳамҭа рзыҟаиҵеит. Сынтәа Аҟәа ақалақь ахадара азеиԥш хаҿра арҽеира адепартамент абзоурала ахәыҷқәа рыхәмаррҭа ршәит, идырҿыцит. Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс адгыларала аниматорцәа адыԥхьаланы ахәыҷқәа рзы аконцерттә программа еиҿкаан. Аҳҭнықалақь ахадара изызҳауа абиԥара рзы аҭагылазаашьа бзиақәа раԥҵара еснагь ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Убри аҟынтә аԥхьаҟа ахәыҷқәа рыхәмаррҭақәа рхыԥхьаӡара шеизҳауа, насгьы аԥхынтәи аамҭа иалагӡаны Аҟәа апаркқәа рҿы аконцерттә усмҩаԥгатәқәа шырацәахо атәы азгәеиҭеит аныҳәа иалахәыз Аҟәа ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Администрациа аганахьала иҳалшо ала ианҳадҵаало, ҳаргьы иҳалшо ала ҳрыцхраалоит ҳаԥхьаҟа. Ахәыҷқәа ахьыхәмаруа рыхәмаррҭақәа ҳалацәажәахьеит ақалақь ахада Беслан Федорович ихаҭыԥуаҩцәа ҳаидтәаланы ҳалацәажәахьеит, ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп ирацәаны. Ахәыҷқәа ирыхәо акыр ҳзаҟаҵозар, иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, иахьа аҭаацәара рымшоуп. Зегьы ирыдысныҳәалоит Аԥсны иқәынхо ақалақь аԥхьа инаргыланы, ҭаацәа цыԥхьаӡа агәыбзиара, агәамч, алеибакаара ҟало, Дара ишаарҭаху убыс иҟалар, ҳара ҳзынгьы ибзиоуп, зегьы рзынгьы ибзиоуп, зегьы еигәырӷьоит убри. Адәаҿы иазеиҭхыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, араҟа инхо рыдагьы, ааигәа инхо аҩнқәа рҟынтә амузыка абжьы заҳауаз зегьы рхәыҷқәа рыманы аныҳәахь имҩахыҵуан. Иахьа мацара акәӡам ианыҟарҵо, есышықәса иаҳзыҟарҵоит. Ҳдепутат Харчилава Ираклиа даараӡа дацхраауеит. Насгьы Ҭенгиз дҳамоуп, Папба, убригьы ацхыраара даараӡа иҟаиҵоит. Избан акәзар, абри зегьы иршәит, иҟарҵеит. Ҳхәыҷқәа алахҿыхра рбоит. Ҳгәы иаахәоит, ара ахәыҷқәа рацәоуп, иҭабуп ҳәа даараӡа администрациагьы зегьы ираҳҳәоит. Аҿарацәа ракәзар, аниматорцәа иддырбоз рыцҟарҵон, ирыцкәашон, ихәмаруан. Сара исыхьӡуп Сабина Сангулиа. Иахьа сара исгәаԥхеит иҟарҵаз аныҳәа. Сареи сҩызцәеи зегьы ара ҳаизеит. Сара даараӡа исгәаԥхеит акәашарақәа. Зегь реиҳа исгәаԥхеит Микки Маус. Сара сҩызцәа ирзеиӷьасшьар сҭахуп алшара, агәамч, агәабзиара. Иахьа ахәыҷқәа рымш ауп, убри азы сара сҩызцәа ара зегьы еизеит. Сара исгәаԥхеит акәашара, избан акәзар, акәашара сара салоуп. Ажәытә ҳаблаҿы еиҿкааз ахәыҷқәеи аҭаацәеи рымшныҳәа алахҿыхра ацны имҩаԥысит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы. Амассатә культуратә уснагӡатәқәа рымҩаԥгара атәыла аҩныҵҟа иалагалаз аԥкрақәа раԥыхра иабзоураны аԥсуа театрқәа русура хацдыркуа иалагеит. Ажәакала, ахәаԥшцәа рыдкылара иазыхиоуп. Уажәазы Аԥсуа аҳәынҭқарратә аҿартә театр аҟны ақәыргыламҭа ҿыц аԥхьарбаразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Акарантин аамышьҭахь, хәыҷы-хәыҷла есымшатәи ҳаԥсҭазаарахь ахынҳәра ҳаҿуп. Убас ҩаԥхьа зусура иацызҵаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿартә театр аҟны абыржәтәи аминуҭқәа рзы аспектакль ҿыц аԥхьарбаразы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Егьырҭ атеатрқәа зегь реиԥш, аԥсуа ҿартә театргьы ҩаԥхьа аусура хацнаркит. Уажәазы артистцәа рҽазыҟарҵоит, инарыгӡо арольқәа, иуадаҩу ахәҭақәа ҽазныкгьы хәмаруеит. Уи адагьы алаф рҳәоит, иччоит, икәашоит, ргәы дырҿыхоит. Ишыжәдыруа еиԥш, акарантин Аԥсны ҩымз-хымз рҟынӡа иҟан, убри иалагӡаны ҳарҭгьы егьырҭ атеатрқәа реиԥш, аҿар театргьы ҳазҭыҵӡомызт аусура, доусы ҳаҩнаҭақәа рҿынтә иҳалшоз ала ҳхы аус адаҳулон акәымзар, ус инарҭбааны аус ҳауртә ҳаԥшааӡамызт. Анцәа иџьшьаны акарантин аанкылеит, аҵыхә ԥҵәеит. Ушьҭа ишыжәбо еиԥш, ҳаргьы аусура ҳалагеит, апремиера аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Ҳамчқәа зегьы еидкыланы абри акарантин ашьҭахь апремиерала иааҳартыр ҳҭахуп азыҳәан, абри аҽазыҟаҵарақәа зегьы, ҳамч зегьы абри апремиера аҭыжьра иазаҳкит. Иҵару асоциалтә проблемақәа шьҭызхуа Артур Лоренс 1957 шықәсазы ииҩыз Вестсаидтәи аҭоурых ала иқәыргылахоит аспектакль Есма Ҷниаԥҳа режиссиорс дызмоу. Ари лара лзы раԥхьатәи лусумҭоуп режиссиорк иаҳасабала. Ақәыргыламҭаҿы ахҭыс мҩаԥысуеит Ниу-Иорк ақалақь аҟны. Иаарԥшуп ҩ-цәгьоуратә гәыԥк, аҭыԥантәи аемигрантцәа рхаҭарнакцәеи руакәи, апуерториканеццәа ргәыԥи реиндаҭлара. Адгьыл, иахьынхо аҭыԥ, амҩаду уҳәа еимакны рхатәы закәанқәа рышьақәыргыларазы ирзықәԥо. Агәыԥқәа руак анкьатәи алахәыла Тони игәы дақәшәоит, бзиа дибоит, егьи агәыԥ аԥхьагыла иаҳәшьа Мариа. Урҭ ирызцәырҵыз ацәаныррақәа иагьа иӷәӷәазаргьы, ирыбжьоу аиӷара иахҟьаны, аҵыхәтәаны реицыҟазаара залшом. Ишыжәдыруа еиԥш, абри Артур Лоренс ииҩыз Вестсаидтәи аҭоурых ашьаҭа аагоуп Шекспир иҩымҭа Ромео Џьулиетта аҟынтәи. Ара Вестсаидтәи аҭоурых аҿы ииасуеит ҩ-бандак рыбжьара аиӷара. Шекспир иҩымҭаҿы еиԥш атрагедиа дуӡӡа ҟалоит, арагьы ауаа рыбжьы ԥсаауеит, аиӷара аҵыхәа ԥымҵәаӡеит, аԥсрақәа рацәахеит, абандақәа рҟынтә ауаа ҭахоит. Убри аҟынтә иара иааирԥшырц ииҭаху изакәызаалак акы, аконфликт ауаҩы иԥсра иаԥсаӡам. Аспектакль Вестсаидтәи аҭоурых аҟны ароль хадақәа назыгӡо иреиуоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәша астудентцәа. Дара иагьрымоуп алшара уи атемала адипломтә усумҭақәа рыхьчара. Сара ари аспектакль аҿы инасыгӡоит ихадоу арольқәа руак. Ари сдипломтә усумҭоуп. Абри ԥшьышықәса иаҳҵаз зегьы абри адипломтә усумҭаҿы иаасырԥшып ҳәагьы сгәы иаанагоит. Иара убас абри ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп, сгәы иаанагоит зегьы ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа. Уажәазы аспектакль ақәыргыларазы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит афилармониа асценаҟны, избанзар, аҿартә театр асцена ҭшәоуп, иуадаҩу асценақәа рықәыргыларазы уиаҟара иманшәалам. Аспектакль «Вестсаидтәи аҭоурых» аԥхьарбара ҟалоит ԥхынгәымза 28-29 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 10-11 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы иҟалоит Федерико Гарсиа Лорка иҩымҭа иалху ақәыргыламҭа «Ишьаарҵәыроу ачара аӡыргара». Иацы ажурналистцәа рзы имҩаԥысит апиеса иарку ахәаԥшра. Апиеса аус адыруан Урыстәылантә ааԥхьара зауз ихатәроу атеатр азҟазацәа. Иҳәатәуп, ақәыргыламҭа рхы шаладырхәыз атеатр аҿы аус зуа иеиуеиԥшым абиԥарақәа рартистцәа. Аспектакль «Ишьаарҵәыроу ачара» апоезиеи амузыкеи рыла игәылҭәаауп, абзиабареи ашьауреи аҭыԥ рымоуп ақәыргыламҭаҿы. Зҵакы ӷәӷәоу, уааӡа шьыцыртә еиԥш, еиҳарак сара ари апиеса аԥсуа театргьы иқәдыргылахьан анкьа зны. Убри ҳара аԥсуаа ҳтемперамент аума, ҳҟазшьоума, ҳҵасоума, ҳқьабзоума, даара ианалоит. Иахьа иаҳбаз ахҭыс, сара хҭысны исыԥхьаӡоит, спектакль сҳәаӡом, исҳәоит ахҭыс. Ихҭысҵәҟьоуп, избанзар аурыс театр еиҳа-еиҳа иазхьаԥшуеит иҵаулоу адраматургиа, еиҳа-еиҳа угәы иаахәартә азхәыцрақәа. Ахәаԥшҩы хымԥада иибо аспектакль блахкыгоуп даара. Лашаралоума, актиорцәа рпластикоума, арежиссуроума, актиорцәа рыхәмаршьоума, аха узызхәыцша даара ирацәоуп. Ари ивизуалтәу хҭысӡам, ари аҵакы ӷәӷәа змоу хҭысуп. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ашәшьы хылоит, уахынла ақәа леира алшоит, ҽынла амш бзиахоит. Уахынла 19 – 24, ҽынла 24 – 29 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.